Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Ooh ha! Iya, betemu baru kitai menyadi au ba tusun ke 72 menyadi. Aa kitai nyambung tusun 71 ke benung sedap tachah tudah ayur muka pintu kuta ari dalam ngena chara ngena runding iya menyadi laban iya ke nyaru diri empu. Pintar anak Keling tu. Nya alai tudah ayur ke bepusin ngereja ke orang mantap matap menyadi au randang kiba jamah ayur peda da betelengka betelengkai ke munsuh parai sereta lima randang kanan jamah tudah ayur peda munsuh nyu betelengkai parai sereta sembilan. Bisi sekeda munsuh nya menyadi ketugil burit tertangkap tudah ayur. Terentak kia ke tanah ngalan menyadi jera. Ngambi ke nemu diri pia ko jaku. Baru sida ngelala sapa aku. Haa. Adalah kira tudah ayur nya. Nya alai bisi sekeda munsuh kejungan ngelai kenu ku cherita menyadi. Enda tau enda ada kenang nyadi tau au. Arat tangkap bala sida mega menyadi tekait ke sida ngeli nya tadi. Huh. Ba raga tebelian. Nyu bansa ansa bala orang ke belaban enda lah kenang kitai. Tang meh menyadi kemua ari ili nya tadi ke tunga nunga kayur. Sida kari gelung enggau kari panggau bisi nyunda nyunda bepantap. Enda mantap orang sekeda. Nemu kita kebuah laban berati ke ayur. Nyu nyinuk da sida berati ke tudah ayur sekali dua bala munsuh ke ngelawa sida iya baru sida nyeliah. Nya. Nyadi ngir enggan maya nya menyadi. Iya rindu meda ayur ke bekenya. Tangkap meh munsuh juk ke ngagai ayur peda tajar tudah ayur ga. Nyunggai sida iya mantap nya menyadi ngelak kayur. Laban sida meda siku nya sigat ga besai tubuh ga tinggi kering burak. Lebuh sida ke berati ke menyadi ari belakang tudah ayur. Nya meh sida ke bejaku. Nya sempat nya menyadi bejaku. Kada enda keling nya pia ku sida iya. Eh dini nya keling bakih ukai keling nya. Ika ti ku enda nyebut nya keling peda diri belakang bakih. Enta belakang keling nya peda aku betaun beumur aku udah begulai enggau keling ipar aku empu. Pia ku sekeda. Nyu enda nemu nama utai ka disebut agi. Nya alai nyu enda alah kenang kitai bentang nya menyadi. Udah puas ke betachah di tanah kenu ku jerita. Niki ke sekeda ke rumah Ayur mega niki ari pala tangga ili lalu Laja mega bekenya. Niki ari pala tangga seta ulu laban ngeya tadi udah ulih buka Laja ngeya ke mua ari ulu menyadi. Ngasuh ari bukai nyamai tama sida Tutong. Enda nemu ku Tutong menyadi pu. Lebuh Tutong ke niki tangga. Huh. Mua ari seta ulu. Iya menyadi lama endar ati udah. Ha ke ketap ati iya, ke ketau, ke kelau ata asai atau. Meda bala munsuh ke mayuh. Tang siti utai menyadi kenda disangka-sangka sida iya. Sida chukup kenyit ketegal ke meda Laja idup nyengenda-ngenda ke dikumbai parai bepuluh taun ke udah lalu. Peransang sida menyadi ke udah meda Laja enda nemu ke tunga agi nyemanjung bala sida iya meda Laja dulu beberap sebedau bebantap. Agi idup deh nakan agi pia kan agai merap aku pantap dulu kitai. Munsuh te alah ke dulu. Panjai cherita pia ke tudah Laja, enda dapat iya nyaut orang bukai betanya ngi Laja nemu nyadi pa enda nemu ku agi. Tertajar iya memegang pala orang. Nadai tau semak iya. Nyeng nyeng ketut bala munsuh sekeda laban ke udah palau mabuk sebingau. Tang Laja nadai ngira nya. Nadai ba empu ampun. Suba aku tu ka parai digasak kita, pia ku tudah Laja. Tu maya iya aku bebalas. Rembang kiba menyadi em parai lima digasak ku tudah Laja. Rembang kanan nemu ku agi tumbang lapan bal kia. Ke mua mega bekenya, ke belakang mega sama. Nadai tau semak bala bukai. Ninga tudah Laja ke bejaku munyi nya anang guai betanya. Sama bela baka nya bekenya betachah ngelaban bala munsuh. Ari ulu ari ili sama sebaka. Orang ke ari ulu ngenung meda Laja. Orang ke ari ili mega bekenya ngenung meda Ayur. Sangka sida iya keling Ayur. Iya ga chara Ayur bepantap belaban sama baka keling. Ari belakang Ayur munyi ku aku ke madah kita ngelama tu menyadi sebaka. Buah seduai belakang, buah betis tubuh semua. Semadi meda ba mua baru ngumbai nya ukai keling. Tanya meh Ayur. Sida enda nemu nya Ayur. Laban Ayur udah muka kulit diri empu. Nya alai. Tudah Bungai Nuing enggau Pungga ke mua ari mua rumah panjai enggau ari belakang rumah panjai empai nya empai betemu, empai nemu cherita. Empai tepeda ke Laja, empai tepeda ke Keling. Nya alai menyadi, semudah ke ngansak orang mega nyu tanya maja mayuh alah. Nya baru sida iya menyadi sama ngangkat ke diri empu ka nachah ke orang ke dalam rumah. Meh nya sida meda tuah rumah Keling enda nemu ku agi ada begasing menyadi ngelaban orang dalam rumah nyin. Semua orang ke mabuk mega dipepat iya nadai peduli indu tuai lelaki biak. Dalam ati tudah Keling tu maya iya nang terika bebalas. Nadai ngira nya, ba iya udah meri peluang indu tiga iku nya betesau. Ha? Nya melebuh da menyadi. Pungga enggau Bungai Nuing enggau orang bukai ke merening ngagai tubuh ke benung betachah ke orang dalam rumah din kediri iri. Nya meh menyadi, amat tenyuasai ke ka merap meh nya sida iya. Nya iya punggal kitai tu rumah Keling Gerasina Ding Bujang Berani Kempang dia pia ku jaku agi idup menyadi kitai nya agi idup akan kitai agi idup pia ku sekeda menyadi nyu chapuh sida iya. Tudah Bungai Nuing enggau Pungga ada mansang semak. Nya baru seduai lalu bediri nisi tudah Keling duai mega sama ngelampat kebala orang dia menyadi nachah kebala orang rumah. Enda nemu ku agi amat nyu basah tikai. Nunda ke mimpi tudah jenung. Nya melebuh maya tu taja pa rumah sida nya nyau deka alah. Tang menyadi tudah jenung sabung bebelit lalu bedau angkat. Apai sabit bekait nadai temu kini tunga. Nya nya iya menyadi. Agi idup, ku reti Apai Sabit Bekait, Apai Jenung empu. Nadai di rumah panjai nya. Tak Jenung ke bisi. Orang ke begau ari ulu ari ini nadai dipeduli ke tudah Jenung ah. Iya menyadi ulah tudah Jenung. Dugau dugau-dugau iya duduk deruai. Maya nya iya makai iya benung belauk ke papung besi. Nyu baka ke nyuap tunu ikan seluai nyuap papung besi da menyadi nya alai ensumbar iya baka nya. Haa. Nya alai nyu kechap-kechap munyi nyawa iya ke makai papung besi munyi jani ke makai seku kenu ku jerita. Umat pama jenung. Nyau kelama-lama orang ke udah bepantap peda jarang-sejarang lantai para penyalai ikan igi rian. Ari mega nyau mansang tawas-tawas. Peda bala munsuh semina siku dua ka agi bisi ngelaban. Tang bendini ulih ngelaban orang Panggau. Munsuh ke siku dua tadi ada retachah ke sida ngelai. Em bala orang bukai tudah pandak atak enda nemu ko agi. Huh taja mih tubuh pandak baka nya tang bulih amat mega iya. Orang bukai nibuh ditiu kitai panjai mayuh mah jadi au. Nang tau bulih memagang nadai kenda bepantap. Darah mega penuh ba menua nya ngapus ketubuh sida ke agi bediri. Nya alai tudah tu rumah Keling, iya lalu bejaku ngagai bala sida iya. Udah nya bala menyadi bala akan bala kaban bala belayan aku. Nadai utai ke digiga kitai agi. Deh unggal jenung angkat deh unggal. Tua ga belaban. Nadai utai dipelaban kami menua din agi. Nyuka silik nyuka lus tus menua kita gasak kami. Apo. Sapa nuan tu unggal. Bangat nyerang rumah aku enggau ati kempang. Bangat ngalah ke rumah aku enggau nadai bepadah. Hei! Kapa ku ke madah ke dik. 20 taun aku udah nyadi ulun dik. Enti dik deka nemu unggal jenung. Aku tu meh ke benama Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang nadai kala nyelaing ke sumping dengah orang. Keling ria ku penasau nanga Panggau Dulang. Tu ah enggai ke enda nemu unggal jenung. Tu meh orang ke enggau aku suba ke tangkap di, ke jani ke di. Laja lo mua penyampu lekai agi balang berang. Nama iya kami dua tu meh ke nyadi ulun di suba. Tu kami duai datai baru enggau jenung. Datai baru ka mayar utang laban di udah ngena tulang. Di udah ngena kaki ngena jari kami duai. Di mega udah makai asi, di udah mega makai lauk, di mega udah tupi enggau chara pengidup kami duai ke nyadi ulun 20 taun ke udah lalu. Nya meh menyadi. Huh. Kenyit orang menyadi. Nya iya Keling enda disangka nya meh orang ngulu sida ngayau tang sida enda nemu. Nadai sida nemu nya ke rungga enggau runggai deh. Maya tu rungga runggai ayur nadai dipeda sida iya agi. Angka tetap bisi tudah Keling bisi laja. Nya alai menyadi sepengudah ke ninga tudah teruma Keling ke bejaku peda ada bejalai nembiak siku ke kering ke sigat amat. Bejalai lelaki nya tadi ada enda nemu ku agi menyadi tubuh iya bepechik mayuh amat darah. Ukai ketegal iya ke telih enda tang ketegal iya udah bebendar ngasak ke orang. Iya ga amat sigat lelaki nya ga berantu. Lelaki ke datai tadi lalu bediri nyendi Keling. Maya nya mega orang merening menyadi endang amat sebaka-baka. Ari belakang seduai iya. Lengan tandan bau sama semina Keling tinggi ari iya. Dalah kira kitai ke Keling enda menyadi nang orang merantu. Huh kah orang Panggau. Ni ulih laban. Bisa anak enda meh telaban Keling. Huh ba ke ba iya beberita benama menyadi. Enda ensumbar udah Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Nya memata lelaki nya ke peda sida iya menyadi bediri tisi keling enda nemu ku agi. Nyu chinang-chinang mata. Enda nemu nama kebuah sida meda ayur meh nya menyadi baka keringat. Dia orang betelai sekeda. Apo. Sapa laki nya kiah baka gamal keling. Kada enda keling udah bisi anak ba menua ditu suba. Ku sekeda sida ke ari Gelong nya betelai. Sida ke ari Panggau mega bekenya menyadi. Apo kada enda bisi anak keling ditu sekumbang ditu. Iya anang macam-macam anang mayuh tetelai. Ukai patut meh diatu ngatur nya. Pia ku sekeda iya. Anak iya ni ku iya meh. Anang enda ba mulut gatal tu nya ii. Pia ku siku nya menyadi. Ka nisil mulut tudah gelayan ke bejaku. Nya, bisi ari ka gelayan nya bejaku munyi nya. Nya laban iya sayau Kumang nya menyadi iya enda jadi enggau Kumang. Nya nyebut munyi nya. Kada enda nya anak Keling ditu, ku iya nya nyukat tisil tudah ngelai mulut enggai enda mayuh jaku. Nya mah lebuh ke ninga jaku Keling. Peda da mata jenung. Empu menyadi. Nyu sama ga baka mata ayur tadi. Tang mirah baka buah chabi mansau. Lama enda betilap lebuh merening Keling enggau Laja. Nyadi duai dua nya enda udah besedia nya deka ngelaban iya. Chukup pedih ati dua iku nya. Nya dinga jenung bejaku menyadi orang bukai nadai ngachau. Enda dasuh tudah Keling. Jari enda udah madah. Nadai siku tau ngachau. Pintar seduai deh nunggal. Seduai deh meh ulun aku ke pintar. Ulih ngelepas kediri ari ke dipasung aku. Eii. Dini bisi seduai ngelepas kediri empu. Aku ke ngelepas ke seduai suba iya. Enggai ke Dina nemu, enggai ke kitai semua tu enda nemu. Aku mayur pengukur mata limbi. Empa jawa setangga tali. Datai ari menua Panggau Libau. Aku ke ngelepas seduai iya. Laban Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang apai aku apai ke ngadaka aku. Aku anak telesak iya ngambi iya ke menua kitu. Ngai ke dina nemu. Kumbai dina bisa sampi orang Panggau. Nyentuk ke telesak anak darah iya ulih ninga taja agi benung dikandung. Aya Jenung ti dingai ngelaban apai aku. Ketu di mangka ke di lak ke di baka orang bukai. Aku tu meh ngelepas sida suba ti enda puas ati. Aku satu tak ti dimilih. Pilih mah. Pilih aya sapa bagi kami tiga ke ngasuh di enda puas ati. Nya tau enggau di belaban dulu. Nya meh menyadi ninga jaku Ayur munyi nya madah ke terimpu Ayur pengukur mata limbi empa jawa setengah tali ke datai ari menua Panggau Libau. Nya meh mata orang Gelung, mata orang Panggau menyadi ada malik ngagai iya memagang. Bah, pia ku jaku. Apu. Nadai kitai tu nyangka Ayur tu anak Keling ke ngelama tu ari mit ketimpang pendiau. Keba menua Panggau Libau. Nyu rangap rangap tudah Bungai Nui enggau Pungga menyadi asai ke ka merap ayur maya nya tang enda ulih tu maya ba endur menua munsuh. Huh. Nadai ku enggau melak ke dulu enda ulih mengkebut asai ke degam kaki sida nya nadai siku berani merap ayur. Ninga jaku ayur munyi nya menyadi. Apu ukai sida anak nemu dah. Ti ayur nya amat anak Keling enda nemu ku agi segi kering segi berani. Nya meh tudah jenung sabung bebelit lalu merening ngagai tudah Laja. Meda tudah jenung ke merening iya, Laja pelalu besedia deka nangkup iya. Ada nanam diri menyadi tudah Laja ada mekechit ke tengah tanju. Huh. Enda berenyang tanju ngadang bala kita bukai. Tau mega kita ke tanah, tau mega surut jauh agi. Bayak nadai orang bukai diatu kitai semenua magang memagang. Mih kita meda, tu meh utai ke nyadi ba kenoi akan ke 20 taun ke udah lalu. Pia ku jaku. Nya meh menyadi iya ke nanam diri di tengah tanju. Tudah jenung pelalu nguji nangkap iya. Tangkap tudah jenung kenu jerita tudah laja menyadi tebempas pulas meh seduai iya sepenegar tulang. Nyu berenyur nyenyuk serenyuk seduai iya nadai betagang. Maya nya mat nan mu ku agi ama siku ari atas siku ari baruh duai ke betangkap ne menyadi. Lebuh tulang udah lelak lalu ngetu ke seduai iya. Huh. Meda ke ngetu baka nya adang kat mega tudah keling menyadi. Iya lalu ka nangkap tubuh tudah jenung sabung bebelit. Betangkap iya jenung kenu ku jerita ba kaki lalu deka dangkat ke iya. Ensepi tubuh jenung tang ngenjing asai ke ngangkat kelupung besi. Nan mu ku agi amat nyepuchat mua tudah keling. Enda tetanggung ke tubuh jenung. Ooh. Nya meh orang bukai menyadi ada merati ke merening. Ngat pama jenung tu pia ku jaku Keling enda lah tanggung tubuh iya. Nya meh udah nya lalu bansa ansa ram seduai iya. Nyu bepaguh-paguh mega seduai iya menyadi betinggang-tinggang. Enda ibuh sebut ke duku enda dikena menyadi segi temu enda enda tama tubuh duku. Besi enda tama tubuh kapa nguna nya. Nyu betumbuk seduai iya mega dia kadang-kadang. Seduai tepegai ke seligi mega ada derasuk ba tubuh diri nadai tama enggai telih. Tepansa ke duku orang kena mantap pangan terimpu dachuk ke enggai. Peda ada sama bela lelak ke seduai ada nuduk ke terimpu. Tusah baka nya menyadi. Lebuh maya tu bala pangan sida ke dulu ke pungga enggau bungai nuing nya. Segi mayuh dah datai dia meda nya. Ah, enda menyadi, nya alai leka kitai dulu au. Huh. Mupuk dulu aku bekeninda sida tu ngereja ke tudah jenung. Terima kasih menyadi.